Oke, kita lanjut yang akb. Ini ada sie werden im Presens und im Perfekt oder Präteritum. Jadi kalian itu nulis werden di presens, perfect sama Präteritum. Du hast doch morgen Geburtstag. Wie alt? Du. Kira-kira apa? Kamu besok itu ulang tahun. Berapa umurmu? Berarti kira-kira pakainya werden-nya presence, perfect, atau Präteritum. Jawabannya adalah im presence. Karena kan tanyanya sekarang. Jadi jawabannya wie alt wirst du? Terus zwei, Maria und Verena studieren Sport. Jadi Maria sama Verena itu kuliahnya itu tentang olahraga gitu. Si später Sportlehrerin. Ada tulisan später nih. Später artinya itu berarti tentang sesuatu yang belum terjadi. Nantinya akan menjadi guru olahraga. Berarti pakainya werden im presens, perfect, atau Präteritum. Jawabannya adalah im presens. Sie werden später Sportlehrerinnen. Terus 3, wir machen Sommerferien in Norwegen. Jadi kita itu melakukan liburan musim panas di Norwegen. In der Nacht, di malam hari, es nicht dunkel, tidak gelap. Kira-kira jawabannya sama juga werden im presens. Jadi karena ini in der Nacht, berarti masuknya itu RSI, masuknya itu S. Jadi itu werden-nya menjadi wird. In der Nacht wird es nicht dunkel. Terus berikutnya du hattest ja letzte Woche Geburtstag. Wie alt? Du. Nah, kalau misalkan ini tuh ada du hattest, berarti Präteritum. Ya letzte Woche Geburtstag, berarti udah lewat nih. Kamu minggu lalu ulang tahun. Wie alt? Du. Berarti ini di sini ada kira-kira pakainya apa? Ada 2 tempat yang kosong. Berarti pakainya perfect. Wie alt? Kalau misalnya perfectnya dari werden itu jadi sein plus geworden. Jadinya kalau misalnya du menjadi bist. Wie alt bist du geworden? Terus berikutnya Vladimir und Vitali haben Sport studiert. Telah kuliah tentang keolahragaan. Nach dem Studium si Boxer. Nah, setelah studium itu mereka menjadi petinju. Berarti kira-kira pakainya apa? Karena ini udah pakai haben studiert, jadi jawabannya cuma pakai perfect oder Präteritum. Nach dem Studium, karena ini di sini cuma ada 1 tempat, jadi otomatis pakainya Präteritum. Nach dem Studium, Präteritumnya DC itu jadi RSI itu wurde. Nach dem Studium wurde sie Boxer. Selanjutnya, wir waren im Winter in Norwegen. Ini ada warennya, berarti Präteritum. Auch am Tag, es nicht richtig hell. Tidak terang banget gitu. Berarti auch am Tag, karena ini ada 1 tempat juga, berarti udah pasti pakainya Präteritum. Auch am Tag, es juga berarti wurde es nicht richtig hell. Gitu. Terus lanjut 9a, Musikerin ein Traumberuf, lesen Sie die Teile und ordnen Sie den Text. Jadi kalian susun, ini udah ada nomor 1, susun paragraf ini yang banyak banget dengan nomor-nomor. Ini itu udah ada 1, terus nanti 2, 3, untuk nomor selanjutnya itu apa? Oke, jawabannya berarti ini pertama itu Ihr Freund musste selber lernen. Terus nomor 2-nya
Nach dem Abitur hat Claudia an der Musikhochschule Selo studiert. Terus nomor 3-nya, nach dem Studium. Terus nomor 4-nya, an ihrem 31. Geburtstag. Terus nomor 5-nya, später ist sie. Terus nomor 6-nya, when Claudia versagt. Terus nomor 7-nya, und ihr Cello. Terus selesai. Und 9b, sein, haben oder werden oder ein Modalverb. Ergänzen Sie im Präteritum. Jadi kalian isi semua ini 1 sampai 10 pakai sein, haben, werden dalam bentuk atau modal verben dalam bentuk Präteritum. Kalian harus konsentrasi banget di sini. Jadi ini kan wollte, terus nomor 2. Claudia viel üben. Üben itu berlatih. Aber sie hat das gern gemacht. Tapi dia itu suka juga berlatih tentang hal itu. Nah, kira-kira jawabannya apa? Ya, jawabannya musste. Claudia musste viel üben, aber sie hat das gern gemacht. Jadi Claudia itu harus berlatih, tapi dia itu nggak apa-apa kayak banyak berlatih karena dia itu suka melakukan hal itu. Terus nach ihrem Abitur, sie Unterricht an der Musikhochschule und eine gute Studentin. Nach ihrem Abitur, berarti setelah Abitur, berarti karena ada nachnya, berarti setelah, itu biasanya itu pakai Präteritum. Sie Unterricht. Kalau misalkan pakai bin kan nggak mungkin karena di sini ada verbnya, udah ada verben 1. Kalau misalkan pakai haben bisa, ini ada Unterricht, berarti pakainya hatte. Nach ihrem Abitur hatte sie Unterricht an der Musikhochschule und eine gute Studentin. Karena nggak ada verben, jadi itu berarti ini maksudnya itu si Claudia dulunya itu murid yang baik gitu. Berarti kalau misalkan dulu karena ada tempatnya cuma 1, berarti pakai Präteritum. Und war eine gute Studentin. Terus nomor 5, nach ihrem Studium, ada nach juga, udah pasti, terus ada 1 tempat doang, berarti kira-kira jawabannya itu pakai werden, Orchester Musikerin, soalnya ada Orchester Musikerin. Nach ihrem wurde sie Orchester Musikerin. Jetzt, ada jetzt-nya, sie noch mehr üben. Ada noch mehr, masih berlatih, berarti kira-kira apa? Ya, pakainya musste. Jetzt musste sie noch mehr üben. Jadi dia itu masih harus berlatih. Aber das ihr egal. Kira-kira yang tepat apa? Kalau misalnya werden nggak mungkin, karena di sini ihr egal, terserah gitu. Menjadi terserah, bukan, haben juga nggak mungkin, jadi pakainya sein, tapi karena dalam bentuk Präteritum, jadi war. Das war ihr egal. Terus an ihrem 31. Geburtstag ist alles ganz anders. Jadi itu pada 31 ulang tahun ke-31-nya semuanya itu terasa berbeda. Jadi jawaban yang tepat yaitu wurde, karena menjadi. Semuanya itu menjadi terasa berbeda. Terus 9, sie nicht mehr Musikerin sein. Jadi dia itu
udah enggak titik-titik musikerin. Berarti apa? Karena ada di sini sign-nya, berarti ini itu verben, berarti biasanya itu di sini jadi preteritum dari modal verbennya, preteritum dari modal verben, bentuk preteritumnya dari modal verben wollen. Si wollte nicht mehr Musikerin sein. Dia udah nggak mau jadi musikerin. Nach ihrer Ausbildung in einem Restaurant eine Zeit lang kuschen. Berarti war. Jawabannya war. Jadi ini bisa dilihat juga di sini, tinggal dimasuk-masukin yang tepat terus diganti jadi preteritum dalam bentuk preteritum. Terus lanjut, welche Ausdrücke passen zu diesen Berufen? Was finden Sie an diesem Berufen gut? Ergänzen Sie. Jadi ini itu tepatnya sama yang mana? Terus was finden Sie an diesem Berufen gut? Mana yang menurut Anda pekerjaan ini itu bagus? Ergänzen Sie, jelaskanlah. Jadi kalian masukin ini ke gambar yang tepat. Oke, jadi jawabannya Postangestellte itu kan bisa etwas erklären, terus habis itu ada mit den Kunden reden, terus nicht anstrengen, terus oder anstrengen, nicht oder gefährlich, feste Arbeitszeiten haben, wenig Abwechslung haben, terus nicht oder interessant, terus ada Bauarbeit. Nih, Bild 2. Itu ada bei jedem Wetter draußen sein. Jadi itu di luar terus kerjanya. Terus anstrengen, melelahkan, gefährlich, berbahaya, keine oder festen Arbeitszeiten haben, wenig Abwechslung haben, nicht oder interessant. Terus ada Krankenschwester itu perawat perempuan. Kalau misalkan yang laki-laki itu Krankenpfleger. Etwas erklären, anstrengen in der Nacht, keine oder feste Arbeitszeiten haben, viel Abwechslung haben, interessant, und so weiter. Tinggal masukin aja. Terus mana yang menurut kalian bagus, terus ditulis di sini. Das finde ich an diesem Berufen gut, weil apa menurut kalian. Terus und ihr Beruf beschreiben Sie. Ini itu tentang pekerjaan kalian. Kayak jelaskanlah. Terus Chen A, M oder N. Was würden Sie am Wochenende? Ergänzen Sie. Kalian dengarkan, terus kalian pilih. Ini itu belakangnya itu M oder N. Oke, eins jawabannya itu Frau Lingen muss den Kunden bei einem Termin etwas erklären. Terus 2, Herr Dahlen fährt mit seinem neuen Auto in diesem Jahr nach Husum. Nomor 3, Frau Klemm liebt den warmen Sommer. In den kalten Wintermonaten lebt sie im Süden. Terus nomor 4, Selim fährt mit seinem Freund Ashem zu seinem Onkel nach Aachen. Sebenarnya kalau misalnya nggak didengerin juga bisa, kecuali nama orangnya ya. Misalkan nama orangnya ini didengerin, terus ini muss Kunden bei einer Terme etwas erklären. Erklären itu plus datif. Jadi muss, karena ini kunde udah pasti ini plural, jadi ini jadinya muss den Kunden bei itu plus datif, termin itu der, ini udah pasti ya, ini tuh termin, jadi bei einen Termin. Entschuldigung,
Maksudnya einem pakai M, termin, karena kan der itu statif. Terus ini tuh verb mit, karena mit berarti plus-statif. Terus auto itu das, ya, das auto. Berarti kalau misalkan das auto jadi seinem neuen auto. Terus karena ini ada yar itu das. Terus in itu plus statif, berarti in diesem Jahr. Nah, ini tuh dengerin Husum katanya. Terus liebt, Sommer itu der, berarti liebt itu plus akusatif, makanya jadi den warmen Sommer. Terus ada in lagi, in, terus Wintermonaten itu apa namanya, plural, berarti udah pasti datifnya plural, itu jadi in den kalten Wintermonaten. Terus lebst sie, udah pasti ini im Süden gitu. Terus Selim fährt mit pakai datif juga. Freund itu der, makanya jadi mit seinem Freund. Ini didengerin kata Ashim. Cu itu juga plus datif. Onkel itu der, makanya jadi zu seinem Onkel. Hasan nach Aachen. Gitu. Hören Sie noch einmal, dengarkanlah sekali lagi, und sprechen Sie nach. Dan berbicaralah setelah itu. Schreiben Sie 3 Sätze mit Worten mit M oder N am Wortende, mindestens 10 Wörter. Ihr Partner oder Ihre Partnerin liest die Sätze vor. Jadi kalian itu tulis kata-kata dengan M atau N di belakangnya. Minimal itu 10 kata. Terus nanti itu dicek sama temennya. Ini terserah mau kalian tulis atau enggak. Terus selanjut kita ke sini. Auf Deutsch telefonieren. Menelepon dengan bahasa Jerman. Schreiben Sie ihr 3 Tipps mit diesen Ausdrücken. Jadi kalian tulis 3 tips, minimal 3. Pertama itu for dem telefonieren, 3 tips gitu ya. For dem telefonieren, sebelum menelepon itu gimana aja tipsnya. Terus pas lagi menelepon, contohnya bergen Sie das Ziel, was wollen Sie genau. Jadi kalian itu menetapkan tujuan kalian, apa yang ingin kalian bicarakan gitu nanti pas di telepon. Terus misalkan ya contohnya sammeln Sie wichtige Ausdrücke und schreiben Sie diese auf. Terus habis itu ada notieren Sie Fragen, misalkan kayak gitu. Terus legen Sie Papier oder und Stift, misalkan kayak gitu, meletakkan pulpen sama kertas gitu di atas meja, auf dem Tisch, so weiter, pakai ini. Terus ada beim telefonieren, wie zum Beispiel misalkan apa berarti ada lesson adabnya. Terus habis itu freundlich bleiben. Terus zum Beispiel notieren Sie was die Namen von Personen, misalnya kayak gitu. Terus habis itu misalkan den Namen sagen, kayak gitu, memperkenalkan diri, und so weiter. Terus ada 12a, ordnen Sie die Gespräche. Ini kalian tinggal menyusun. 1c, was kann ich für Sie tun? Guten Tag, mein Name ist Alexandra. Terus nomor 2, Frau Wegner ist gerade nicht am Platz, nggak lagi di tempat. Jawabannya itu yang A, nein, danke, ich rufe später nochmal an. Terus yang 3 itu jawabannya B. Terus yang 4 itu jawabannya E. Terus 5 itu jawabannya D. Auf Wiederhören. Terus guten Tag, Buchhandlung Panas Delman. Terus 1 itu jawabannya C. Hier spricht Weiler, können Sie mich bitte mit Herrn Felder verbinden? Verbinden itu menghubungkan. Tut mir leid, Herr Felder ist außer Haus, sedang di luar rumah. Möchten Sie eine Nachricht hinterlassen? Maukah Anda meninggalkan sebuah pesan? Terus jawabannya itu 2a. Ja, bitte, Herr Felder soll mich heute zurückrufen. Herr Felder
harus menelepon balik saya gitu katanya. Terus drei, soll heute Frau Weiler anrufen, stimmt das? Terus jawabannya itu yang B. Ja, das ist gut, er kann mich bis 5 unter dieser Nummer erreichen. Erreichen itu mencapai gitu, tapi karena di sini itu kayak intinya bisa menelepon gitu pakai nomor ini. Terus das Richtige ist gern aus Frau Weiler. Nomor 4 itu jawabannya yang D. Vielen Dank. Terus yang B, Huren. Ini juga ada Hurennya. Terus 13. Neue Arbeitswelt. Oh, ini bukan dulu sih. Oh ya. Neue Arbeitswelt, was ist für Sie positiv, was negatif? Menurut Anda, apakah ini positif atau negatif? Kreuzen Sie an, sprechen Sie dann mit einem Partner oder einer Partnerin über Ihre Bewertung. Der Austausch von Wissen, ini tinggal menurut kamu aja disilang, menurut kalian aja disilang mana yang positif, mana yang negatif. Terus berikutnya yang Hören Sie das Telefongespräch, notieren Sie die Informationen. Ini pakai Hören juga. Mit wem möchte Herr Jeschke sprechen? Jawabannya itu adalah mit Herrn Mendes. Terus habis itu wann kann man diese Person erreichen? Kapan bisa ditelepon gitu? Jawabannya adalah morgen ab 9 Uhr. Terus wie ist die Durchwahl? Die Durchwahl ist 509. Coba itu. Terus yang R2 itu arbeiten Sie zweit, bekerjalah berdua, sprechen Sie über die Freizeitmöglichkeiten in Bern und so wählen Sie ein Angebot für den Abend. Jadi ini tuh kayak percakapan, berbicaralah tentang kemungkinan waktu luang kayak gitu di Bern. Terus habis itu pilihlah ein Angebot. Ein Angebot itu kayak program untuk di malam harinya gitu, mau ngapain. Ada Tanzfestival, terus ada live concert, ada Stadtforum by Nacht. Tuh kalian itu berbicara tentang hal itu. Terus yang R3, lesen Sie die Mail von Olivia und antworten Sie ihr Kurs. Operation itu terkejut, kayak kaget. Ich komme dich am Wochenende endlich besuchen. Akhirnya aku akan mengunjungimu pada weekend. Ich möchte viel Zeit mit dir haben. Aku ingin memiliki banyak waktu denganmu. Was wollen wir machen? Apa yang akan kita lakukan? Ich freue mich, Olivia. Terus tinggal diantworten. Menurut kalian apa? Und selesai.